Bonjour tout le monde, j'espère que tous vous allez bien, Inch'Allah, et que vous portez bien, vos familles respectives, vos collègues, كاع اللي تتعرفوا إن شاء الله يكون بخير وعلى خير. Bon, pour هذه certes, غالب الله j'avais des engagements, j'étais occupée par mon projet, alhamdoulilah كلشي داز مزيان. Du coup, je trouvais pas l'occasion d'enregistrer des vidéos, باش نبوستيهم لكم. Euh, Et voilà, la lettre de motivation, la vidéo de la lettre, comment écrire ou comment élaborer une lettre de motivation, encore lettre de candidature ou lettre d'accompagnement. راه باينة la lettre de motivation ايش بغات تقول هي ايش بغات تقول. Bon, de la lettre de motivation هي واحد la lettre comme tous les types de lettres تعبر فيها الكانديدا على اشنو على لي compétences ديالو la motivation ديالو. Pourquoi? Pour accéder à un établissement bien déterminé. يعني اش بغيت نقول un établissement bien déterminé. Soit société pour accrocher un emploi ou effectuer un stage, soit pour accéder à un établissement pour continuer ses études ultérieures. مثلا واحد الكانديدا اللي باغي عنده déjà diplôme en OFPPT ou encore عنده واحد diplôme des études universitaires générales DUG باغي يكمل licence professionnelle tout simplement. ولا واحد الكانديدا licencié d'une licence professionnelle ou encore fondamentale وباغي يكمل ماستر. l'établissement زعما actuellement زعما راكم نتوما عارفين déjà en plein examen en plein entretien وهذا كيطلبوا هاد la lettre de motivation. ديكو انا شخصيا وقفت عليها وصيبتها وقلت بوركوا با نشاركهاش معاكم اون فيديو ونوريكم لي كومبوزونت ديال هاد لا لتر دو موتيفاسيون لا ستركتور ديال هاد لا لتر وحجبت لكم حتى اكزامبل دون لتر دو موتيفاسيون اللي كتبتو هكا سو فورما الكترونيك. دوكو هاد لا لتر دو موتيفاسيون doit être manuscrite يعني تكتبها بخط يدك. سي بوركوا ما خليتش لكم بغيت نخلي لكم زعما موديل وهذا كاينين دي موديل وهذا مي سي با لا بين. المهم هو الكونتوني زعما اش خاص يكون في هاد لا ليتر دو موتيفاسيون شي حاجه اللي باينه زعما لا ليتر دو موتيفاسيون خاص يكون فيها زعما لو نون لو برينون دي شي حاجه اللي كروسيال اللي ضروريه في اي ليتر. خاص يكون فيها عاود فهاد لو نون لو برينون ابري خاص الكانديدا يمونسيوني لادريس ديالو يكومبري لو كود بوستال. كيف تعرفوا لو كود بوستال تيكون على حساب اي ريجيون عندها كود بوستال ديالها le numéro portable ici le mail l'adresse mail et la date. Voilà un exemple. Bon, le destinataire qui fait comme le destinataire تختلف من lettre de motivation l'autre. Ça dépend زعما شكون لما انا غادي نكتب هاد لا لتر كيف قلت لكم في الاول ديال لا فيديو سواء غادي نكتبها ديريكتور ديال واحد السوسيتي سواء باش ندير ستاج ولا نخدم ولا غادي نتفاعل لو ديريكتور ولا لو دويان دون فاكولتي ou d'une école supérieure ou d'un institut supérieur مثلا l'institut supérieur des études maritimes ou encore un exemple à monsieur le directeur de l'ENS l'école normale supérieure مدرسة العليا الأساتذة. objet l'objet ضروري l'objet حتى هو تيختلف من lettre lettre ça dépend كيف قلت لكم destinataire. L'objet maintenant exemple candidature en réponse pour le concours d'accès au cycle master à l'ENS pour l'année universitaire 2021-2022. هذا exemple. ممكن تكون demande d'emploi ou demande d'un stage. هنا ça dépend كيف قلت لكم تختلف. المهم ما غاديش نخرجوا على demande d'emploi ولا demande d'un stage. هنا هادشي كتبتو باش ما يجيش لا فيديو طويل. كان بإمكاني حتى ندير لا فيديو هذا باش نطابيه مي فضلت نكتب ديجا هادشي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. بون لانتروداكسيون في اي لتر كتكون فيها واحد لانتروداكسيون اون بتيت انتروداكسيون. ديبلومي
d'une licence fondamentale ou licence professionnelle ou je sais pas en sciences, soit en sciences mathématiques, ça dépend de la filière اللي انت تتقرا en sciences. علاش خليت هنا des points à la faculté de Hassan II, soit la faculté des sciences de lettres, faculté des sciences, faculté polydisciplinaire, على حسب la faculté اللي انت تتقرا فيها اللي انت plutôt تخرجتي منها وخديتي فيها الدبلوم. Je suis intéressée, motivée à continuer mes études ultérieures au sein de votre établissement. C'est la raison pour laquelle j'ai postulé ma candidature pour accéder au cycle de master en haut, la filière du cycle master en management de ressources humaines. Lancez la date sur votre plateforme en ligne pour l'année universitaire 2021-2022. Après l'introduction, le corps de la lettre. Ayant récemment validé mon diplôme, je suis enthousiaste à l'idée de trouver ma place dans le monde de votre établissement qui sert à former des pointiers. Ça dépend de l'institut par exemple, il y a l'école l'ENS qui sert à former des professeurs ou l'Institut supérieur des études maritimes, la lettre de motivation qui sert à former des officiers de la marine marchande, etc. Il y a la mission de l'établissement. Quelle société غادي تقولوا la société شنو هي la fonction ديال la société واش كدير la commercialisation des produits ou des machines واش كدير une activité logistique etc. ça dépend la fonction يعني نتوما تتلعبوا غير بعقلكم تتلعبوا. L'exhortation هاد l'exhortation واحد la phase اللي قبل من la conclusion de la lettre de motivation. En tant que jeune diplômé, je souhaiterais mettre à votre profit mes compétences. Rejoindre votre institut serait pour moi la possibilité de travailler dans un secteur d'activité qui me plaît et dans lequel je souhaite me spécialiser dans le futur, Inch'Allah. Et dernièrement, la phase de la conclusion. Normalement, lettre de motivation, rien de spécial. Conclusion, je vous remercie par avance pour l'attention accordée à ma candidature. Et je vous prie d'accepter, monsieur, mes meilleures salutations ou là, mes salutations les plus distinguées ou المهم نتوما تعرفوا كيفاش هذا. آخر حاجة la signature فحال أي lettre de motivation la signature. Bon, en gros, les composants d'une lettre de motivation, bien sûr, le nom, le prénom, destinataire, l'objet, l'objet, l'introduction, نعبر فيها على الدبلوم اللي عندي هذا آخر دبلوم عندي bien sûr. علاش أنا دايرة دافعة هاد la candidature وهذا. Après كاين le cours, l'exhortation, la conclusion et la signature. Voilà, هادشي البنات ديروا la signature ديالكم. تشدوا ورقة بيضاء وتكتبوا هاد الشيء زعما ديروا برويون ديالكم بيان سور صافي. ولا كان خطكم خايب ما ننصحكمش تكتبوها. بيرسونيلمون خطي ما مزيانش عطيتها لختي تكتبها ليا وصافي. هذا ما كان دون لا فيديو دوجوردي السالي هنا. المهم تعمل الفائده ولا عجباتكم لا فيديو ما تنساوش جيم او اللي ما فهمش اي حاجه يخلي لي كومونتير. راني نتا نقرا لي كومونتير فاش كنكون ديسپونيبل بيان سور كنقرا كلشي وتنجاوب. و اللي ما دارش ابوني لاشين ما يبخلش عليا بها pour motivation حنا داويين عليه. Et merci pour votre attention.